kuv yuav los qhia pauv npe Fev yom. Lub npe Fev uas nej tsis nyiam nej xav muab pauv tshiab kom nej nyiam ntawd yom. Yog leej twg nyiam daim clip no pab nias like nias share nias subscribe kuv thiab sib ntsib rau daim clip. Ua tsaug ntau. Vib thi uas ua ces nej tsum nkag rau hauv nej lub Facebook no na. Nkag kiag rau nej lub Facebook, ces nej tau rau peb txoj kab khib no na. Ces nws yuav tshwm nab no, nws yuav tshwm rau nab no, yog nej sib kom kawg nkaus pug no kom pom qhov tab qhaj no na, qhov kas tab qhaj no na. Ces nej nkag qhov kas tab qhaj no na. Ces nej tau kab saum no na. Ces nej tau rau ntawm kab no na. Ces kab saum no yog nej lub npe, nej xav hloov nas xab kus ces hauv no. Ces kuv tsis muaj, kuv tsis xav hloov ces kuv lam hloov nas xab kus no rau thiab yom. Kuv lam hloov nas xab kus rau xwb vim tias uas kuv tsis xav hloov yom. Ces kuv lam hloov li no rau xwb yom, kuv lam hloov ib qho me ais no rau xwb. Ces lawv tias 60 hnub mas hloov ib zaug ces nej tos kom xiav pais lawm thiab. Ces no yog tshwm nab no ces uas nej lub npe no, yog nej nyiam lub twg, nej nyiam qhov tias uas koj xwb no los yog nej nyiam qhov hlub koj xwb saum no yom, ces tos qhov saum no yom. Yog nyiam kab saum ces tos lub npoo ces tawm no tas ces rau nej tus los has rau qhov no. Nej tus los has phaj Fev, yog leej twg tsis txawj los has ces uas nej, kuv mam xa tus, kuv mam muab tus link tso hauv qab no. Thaum nej rau nej tus los has tas nej tos no yom. Yog nej tsis txawj nej tus los has no ces kuv mam uas rau ib tug link rau hauv no, tus link no kub kawg los has yom. Ces thaum no kuv poj los has tas yom, ces kuv kuj los tos rau ntawm qhov los has nyob hauv saum no, kuv poj tas ces kuv los tos qhov no. Ces thaum tas ces nws tshwm li no yom. Nws tshwm li no ces laib lawm yom. Kuj tias laib lawm ces nej thauv tim los, thim rov qab lawm thiab yom. Thim ntxiv thiab no. Thim ib teg saum no ntxiv thiab. Thim ntxiv thiab. Ces tam sim no ces nej swb no no. Ces kab ntawm no mas nws yeej tsis hloov yom, lub npe no yeej tseem yog lub qub ces tam sim nej nkag rau hauv no ces nws hloov na. Ces nws hloov kiag os. Tam sim no ces pas tas yog tus S yom, tab sis pas tas nws yog tus S no, tab sis tam sim no nws twb los ua tus B no yom. Ces hloov. Thov nej pab nias lub like no rau kuv thiab yom. Nias lub like no rau kuv, share dej share rau kuv thiab. Nias lub share no cia coj mus rau cov uas lawv tsis tau paub ua yom, es muab share coj mus rau lawv thiab. Ho pab nias tiv tas no rau kuv yog ib qho dej siab zoo tshaj plaws thiab. Pab tiv tas rau kuv es, thaum nej tiv tas lawm nej tsuas nias lub kiag leb no yom. Nej nias lub kiag leb no, nej nias lub kiag leb no nej thiaj pom kuv tso nees yom, ces nej nias kab saum no, ces nej thiaj pom kuv tso nees os, kuv tso daim nees os nej thiaj paub yom. Ces nej xav nug dab tsi no ces nej tos qhov sau ntawv no, tos lub sau ntawv hauv no na. Tos kiag rau lub no ces los tos qhov no na. Tos qhov saum no ces uas nej sau ntawv tuaj. Yog tias nej tsis nkag siab qhov twg thiab nej xav kuv qhia qhov twg ces nej sau ntawv tuaj. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua daim tshiab.